Khe belai kheno hambai madam songno. Bubagra to chini bagwi onek sacrifice khaikha, kosto khlaikha, chaya nungya tongkha. Chwng bono chini hamjakma tamo khe phunuknai, tamo rwui chwng bono chini hamjakmano phunuknai. Norok bono bwkha, mane norokni hamjakma phunuknai khe tamo khe phunuknai. Chini hamjakma chwng already bono phunugwi tongo, bo nukha chini hamjakma bahai. Bo bai baksano chini bororok orono kwlaijak, chamung nungmung kwrwi, thuna chana kunu jaga kwrwi. Oro hol bai sat bai nukha se nukhung khai tonglaio chini bororok. Kuno tok hai tamo chanai tamo nungnai kuno wanaya. Tophano bubagrano hamjakmani sacrifice abo chwng phunukha. Bubagra sao norok tongsokdi, chwng ang phainai, ang bo norok bai baksa bohok khali. Je ang khali thang phano ang khali le phirok phaiya, ang musa musa nono twi phainai, ang norok bai no cha phainai. Samani hinwi no chini borok bo bisas kha thwiman bisingo nogo thangdi hinse thangri maliya. Bwrwi rokno sakha, bwrwi rok thangdi norok thunan kosto, chanan kosto, chwla rok simi tongthung. Thangya, bubagra thwikhe chwngbo thwinai, omo chini sacrifice. Hamjakmani phunukmani. Tini oswk hajar hajar borok omo kaisa hamjakmani chini. Mane sawi, sawi chini bukhukni kok tai paiya, word kwrwi bono je prosongsa khainani. Aswk chwng kha bai bono hamjago bo bai. Khe belai kheno hambai. Hwnkhe tabuk chwng dol rok hwnkha hwnkhe gift rok rwlai phano chini hamjakmano phunugo. Car rok rwlai, hwnkhe gari rok rwlai, kanmung chumung, rangchak, richak, thok motom, khum motom, abai rwlai phano chwng hamjakma phunugo. Omo hai khe phunukjaknai bubagrano norokni bisingtwi kunu twda tong? Belai kheno hambai. Chwng bui hai car bo ri manglak, kuno thok motom, khum motom, rangchakni yastem, kuno kichu ri maya phano. Chini bwkha bubagra bai tongo. Chwng bwkha baino bubagrano hamjago. Chini hamjakmung abono bubagra kaham khaino sio, chwng bono hamjakmani. Ar o hamjakmani sara Tripura rajyoni Tiprasarok hamjakmani o bwthai, o mari, amono tini chini bubagra phang phang khe nukphaikha. Tini 27 tarikni simi oro je tongnairok pal baksa hor sal thuya chaya khlaino jotono jani jani nok nukhung khibi phaibaimani hai khlaino tonglaikha. Tini sak jora twi bubagra jebabe 28 tariko kok ri kwlangmani, ang norokni bagwi mungsa ya mungsa tubuwi phainai, phaimani yagulo se ang norok bai phai se pal baksa chanai. Je kok ri kwlangmani bubagrani kok hwnkha hwnkhe bo bukhuk bai kok sakha hwnkhe samung bai bo phunugo. Amo hai khlaino bo tini sokpaikha oro, sokpaimani yagulo bo kubui kubui no oro phaiwi no bo chabai chakha. Bini je onoson tongmani, bo fasting tongmani, ok bukchak chaya, ok khalai tongmani, abono bo tini no oro phaiwi yakunwi bini ok bukchakno swbai phaikha, phaiwi yakunwi bo oro tini chini traditional food jemon awan bwthai tai mosteng, amo hai rok bai bo tini phai oro chaphaikha. Aboni bagwi amoni slai kotor tai mungsa phano kwrwi, bo Tiprasano hamjakmani, borom rwmani, abono bo khoroksa Tiprasa, bo wngkha chini 186 jona raja, chwng je bono paliwi tongo, maniwi tongo. Aboni bagwino bubagrano chini hamjakmani bo sio, chwng rinani moton mungsa phano kwrwi chini thani. Bubagra je tubumani abono Kaitor mwtairok, Ishwar bono kaham tonithung, susto tonithung, bo kwthang tongkha hwnkhe chini thangsungo, chini loge o teibo chwng phan mannai, chini Tiprasa dophano bahai bahai khlaiwi chwng development ni dige thanai, political rights ni dige chwng bahai khlai sakao twsawi mannai, bebakno kok chini kok rokno twiwi aborok bebakno abo bubagrano Kaitorni borni bisingtwi khlaiwi jate abo chwng mannani wngthung, chini abono surimung, abono chini naharmung, abono chini koimung. Hambai. Hinkhe chwng bubagrano hamjakma phunukma do bini kok khwnawi de phunugwi tongo. Bo oro thangdi hinkhe oro thangwi tongo, oro khlaidi hinkhe oro khlai tongo, oro 4 din tongni hinkhe oro 4 din tongo, ahikhe to chwng hamjakma phunugwi tongo. Tei alada babe khlainai bubagrano hamjakmani phunuknani lama tei da tong, norok tamoni uansuk? Hambai, belaino. Hamjakmani hinkhe chwng Chwng tei tamo khe phunugwi man? Je phunukmano chwng teibo thangsa wngwi chwng phunukmano. Chwng bumarok se kwrak wngkha khe teibo chini nukhungbo kwrak wngnai. Am bagwi chwng bumarok teibo strong khe tongna nangnai. Chwng samni o chini kam kwbangma tongkho. Chwng bubagrani je hamjakma chini je tabuk je dabi puron wngya sak, maya sak, chwng teibo phan bai khe phan kwrak khe chwng bubagrano chubana nangnai. Khe kebo jodi field o nokhor maya phano, borok je buma tongnai phano, financially phano nangkruk mano, kebo je himwi tongnai rokno, khe para o phano nini mare phano to lama twi khokti phano wngto, tini gati thangti phano wngto, borok bo je bubagrani kok rokno awawi sai mano. Khe chwng abo kheno chwng bwrwi rok chini bubagrano je hamjakmani, chwng kubui kubui hamjakmani chini bwkhano teibo phunuk mana hwnna kha kwrang uansugo. Omono chini poito, Jodi chini songsaro bo chwng jemon bwsa bwtwi no chwng hamjakma hai, chini ma baba no hamjakma hai, abo dikhe no chwng walai kaijak kwrwi khaiye takhuk bukhuk nijera nijera tini kwchak phano khaito, kuphur phano khaito, jes phano khaito, bobo Tiprasa je bubagra taisimo sai thango je bini hamjakmani je phunukmani, chwng abo dikhe no borokno bo hamjagwi ma phunuknai. Hwnkhe chwng abo hamjagwi jodi joto bai tonglai khe chwng thangsa wngkha hwnkhe chini teibo bubagra teibo phan mannai hwnwi ang asa khaio. Hambai. Hinkhe bini kok khwnanani, bini samung khlainani, abono bono hamjakmani phunuknani. Tei rwui manwi mungsa swk rwui bono hamjakmani phunukjaknai abo hai kwrwi. Kwrwi abo. Norokni mote khoroktamni no, tabuk bai khe ang char jona swngkha, mungsa swk rwui bono hamjakmani phunuknani abo hai tong kebo kwrwi. Sudu kok simi khwnanani. Khe belai kheno hambai. Khe norokni hwnkha hwnkhe tamo bomo hai khe bubagrano bwkha hamri man, hamjakmani bahai khe phunugwi man. Oborokno bo norok kisasa swidi. Tini bagwi swnglasinai jotono hambai.